Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dari total 54.000 dosis vaksin Sinovac untuk Kalimantan Selatan, diperkirakan 20 persennya didistribusikan di Banjarmasin. Sedangkan urang nang pertama disuntikan vaksin Sinovac nantinya adalah pimpinan atau kepala daerah, yaitu Wali Kota Banjarmasin, kemudian tenaga medis yang berada di lini terdepan dalam penanganan wabah virus corona. Dari total 54.000 dosis vaksin Sinovac untuk Kalimantan Selatan, diperkirakan 20 persennya didistribusikan di Banjarmasin. Tenaga kesehatan dan kelompok rentan akan diprioritaskan menjadi penerima vaksin tersebut. Kadis Kesehatan Banjarmasin, Dokter Mahliriadi, S.H., M.H., wayah ditakuni Prima TV baisukan Sabtu, 9 Januari 2021, memperkirakan vaksin akan diterima dari pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan pada tanggal 13 Januari 2021. Kemungkinan di tanggal 14 Januari 2021, pemerintah kota sudah mulai melakukan vaksinasi. Sedangkan urang nang pertama disuntikan vaksin Sinovac ini adalah pimpinan atau kepala daerah, yaitu Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, kemudian tenaga medis nang menjadi prioritas utama karena berada di lini terdepan dalam penanganan wabah virus corona. Mahliriadi meminta seberataan pihak kada perlu khawatir terhadap vaksin Sinovac karena telah melalui uji klinis dari pemerintah pusat. Mahliriadi berharap seberataan tokoh warga untuk turut mensosialisasikan kepada warga agar vaksinasi tersebut bisa berjalan lancar. Para tokoh ulama, Muhammadiyah, NU, ya, pemuka agama, kita minta untuk mengedukasi masyarakat bahwa vaksin ini halal, aman gitu kan, sehingga ya efek samping itu adalah hal yang ringan dan wajar. Kami juga sudah menyiapkan, apa, mengantisipasi kemungkinan-kemungkinan terburuk pelaksanaan vaksin ini, termasuk anti alergi, ya, ketika nanti dalam pelaksanaannya ditemukan hal-hal tersebut. Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Jainal Hakim, mengaku belum mengetahui secara detail mengenai vaksinasi Sinovac ini, namun di Puskesmas Sungai Jingah, Banjarmasin Utara, sudah ada simulasi pelaksanaan vaksinasi tersebut. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini berharap sebagian warga bisa terpenuhi vaksinasinya di tahap pertama, sehingga penyebaran virus corona di Banjarmasin bisa melandai. Berkenaan dengan vaksin, secara detailnya kita belum menerima informasi yang lengkap. Tetapi informasi dari Dinas Kesehatan bahwa tanggal 14 itu proses vaksinasi tahap pertama di Kota Banjarmasin itu sudah mulai dijalankan. Dan tadi di Kelurahan Sungai Jingah juga kita melihat bahwa sudah ada simulasi untuk pelaksanaan vaksinasinya. Dan kita berharap bahwa di tahap pertama ini, apa namanya, warga yang menjadi prioritas pertama untuk diberikan vaksin itu bisa, apa namanya, bisa terpenuhi begitu. Sehingga minimal dengan sudah adanya vaksinasi di Kota Banjarmasin, kita berharap bahwa penyebaran COVID-19 di Kota Banjarmasin ini bisa melandai. Sementara itu, pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan akan mendistribusikan 54.000 dosis vaksin Sinovac ke 13 kabupaten wan kota di banua.